Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Ananda Swali Soliha. Apa kabarnya hari ini? Semoga dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Robbal 'Alamin. Pada kesempatan kali ini kita akan belajar tematik bersama saya Ustazah Siti Khalifah dari SD Islam Tombok Resan Lumajang. Kita akan belajar tema 7, subtema 2 tentang hewan di sekitarku. Yuk disiapkan alat tulisnya sebelum belajar. Sebelum belajar, kita berdoa terlebih dahulu. Kedua tangannya diangkat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah anak-anak, setelah berdoa kita siapkan untuk materi berikutnya. Materi yang dipelajari hari ini: 1. Menjelaskan aturan di rumah berkaitan dengan hewan. Nomor 2, menjelaskan dan menggunakan ungkapan pemberitahuan yang terdapat pada teks atau gambar. 3. Membandingkan banyak dua bilangan benda menggunakan simbol lebih dari dan kurang dari. 4. Menari dengan menirukan gerakan hewan. Materi yang pertama adalah PPKN tentang aturan merawat hewan peliharaan. Aturan adalah tata tertib yang harus dipatuhi. Aturan rumah dipatuhi seluruh anggota keluarga. Salah satu aturan adalah aturan merawat hewan peliharaan. Contoh aturan dalam merawat hewan peliharaan adalah: jika kita mempunyai hewan peliharaan, maka kita harus 1. Memberinya makan dan minum secara teratur, membersihkan tubuh hewan secara teratur, dan membersihkan kandang, tempat makan, dan tempat minumnya. Dan apabila hewan itu sakit, maka akan dibawa ke dokter hewan untuk diberi vitamin. Menyebutkan aturan di kebun binatang. Aturan adalah tata tertib yang harus dipatuhi. Di beberapa tempat umum juga terdapat aturan. Contohnya di kebun binatang. Tata tertib di kebun binatang harus dipatuhi oleh seluruh pengunjung kebun binatang itu sendiri. Materi yang kedua adalah mata pelajaran bahasa Indonesia. Di sini ada gambar kandangnya punyanya Benny. Benny memiliki kucing peliharaan. Benny memberikan tulisan pemberitahuan di sebelah kandangnya agar tidak memberi makan kucing sembarangan. Coba diperhatikan anak-anak. Coba di situ ada tulisan apa? Ya, ada tulisan dilarang memberi makan sembarangan. Menemukan ungkapan pemberitahuan dari teks. Coba anak-anak diperhatikan gambarnya. Ada gambar apa di situ? Ada gambar kucing yang dikasih seret. Apa pemberitahuan yang ingin disampaikan melalui gambar tersebut? Ya, tidak boleh membawa hewan peliharaan ke dalam suatu tempat.
Materi berikutnya adalah materi matematika. Membandingkan dan mengurutkan banyaknya benda. Di situ ada gambar kebun binatang. Benny pergi ke kebun binatang. Benny berjalan menuju kandang harimau. Benny menghitung dan membandingkan banyaknya hewan tersebut. Cermati gambar berikut ini dengan saksama. Coba anak-anak diperhatikan gambar hewan itu. Ada hewan apa sajakah di situ? Coba diperhatikan. Ada hewan harimau, ada hewan beruang, dan juga burung. Harimau berjumlah 9 ekor. Beruang berjumlah 13 ekor. Burung berjumlah 40 ekor. Hewan yang paling banyak adalah burung karena jumlahnya 40. Hewan yang paling sedikit adalah harimau karena jumlahnya 9. Beruang yang jumlahnya 13 ekor lebih banyak daripada harimau yang jumlahnya 9 ekor. Sedangkan harimau jumlahnya 9 ekor lebih sedikit daripada burung yang jumlahnya 40. Urutan hewan dari yang paling banyak adalah burung, beruang, harimau. Bisa dilihat pada buku tema 7 halaman 69. Coba diperhatikan lagi anak-anak di buku tema 7 halaman 70 sampai 72. Di sini Ustazah mempunyai gambar ulat, kupu-kupu, dan ikan. Jumlahnya ada 35 ekor ulat, 15 ekor kupu-kupu, dan 45 ekor ikan. Hewan yang paling banyak adalah ikan karena jumlahnya 45 ekor ikan. Hewan yang paling sedikit adalah kupu-kupu yang jumlahnya 15 ekor kupu-kupu. Ikan lebih banyak dari ulat. Kupu-kupu lebih sedikit dari ulat. Urutan hewan dari yang paling banyak adalah ikan, ulat, dan kupu-kupu. Urutan hewan dari yang paling sedikit adalah kupu-kupu, ulat, dan ikan. Mengurutkan banyaknya benda. Coba diperhatikan anak-anak, ada angka berapa sajakah di situ? Ya, ada angka 82, 70, 64, 67, 73, 85, 79, 88, 76, dan 91. Coba anak-anak diperhatikan cara membandingkannya. Bandingkan angka pada tempat puluhannya. Contoh 91, angka puluhannya adalah 9. Dan 64, angka puluhannya adalah 6. Banyaknya mana? 9 sama 6. Ya, banyak angka 9. Maka bilangan yang banyak adalah 91. Dan bilangan yang paling sedikit adalah 64. Cara mengurutkannya juga sama, dilihat puluhannya. Kalau puluhannya besar, maka itu yang termasuk paling banyak. Cara mengurutkannya, urutan bilangan dari yang paling banyak adalah 91, 88, 84, 82, 79, 76, 73, 70, 67, dan 64.
Cara mengurutkan dari yang paling sedikit juga dilihat dari puluhannya. Jika puluhannya nilainya sedikit, maka itu adalah yang paling sedikit. Membandingkan bilangan. Untuk membandingkan bilangan dua angka, bandingkan terlebih dahulu angka pada tempat puluhan. Jika angka puluhannya sama, bandingkan angka satuannya. Coba dibuka buku tema 7 halaman 81 sampai halaman 82. Cobalah selesaikan soal-soal berikut. Isilah titik-titik dengan kata-kata lebih dari atau kurang dari. Coba di sini dilihat anak-anak, ada angka 45 titik-titik 65. Angka 4 adalah angka puluhan. 65, angka puluhannya adalah 6. 4 kurang dari 6. Jawabannya 45 kurang dari 65. Yang kedua, ada angka 57 titik-titik 42. Angka 5 adalah puluhan. Angka 4 adalah puluhan. 5 lebih dari 4. Maka jawabannya 57 lebih dari 42. Sudah mengerti anak-anak caranya? Materi SBDP, Seni Budaya dan Prakarya. Menirukan gerak hewan. Ingat kembali cara menirukan gerak hewan. Gerakan kepala, tangan, kaki, atau anggota tubuhmu yang lain. Kalian dapat menirukan cara hewan berjalan atau cara mengepakkan sayapnya. Kalian dapat melakukannya dengan mengamati gerak-gerik hewan secara seksama. Anak-anak, bisa dibuka buku tema 7 halaman 54 sampai 55. Di situ ada gerakannya Udin. Udin sedang menirukan gerakan kelinci. Gerakan yang pertama menirukan posisi berdiri kelinci. Kedua tangan diletakkan di samping telinga, kaki sedikit ditekuk. Yang kedua, Udin menirukan gerakan kelinci melompat. Kedua tangan diletakkan di samping telinga, kaki ditekuk, lompat ke kanan 1 langkah, lalu lompat ke kiri 1 langkah. Gerakan yang ketiga, Udin sedang menirukan gerakan badannya kelinci. Kedua telinga diletakkan di samping telinga, kaki sedikit ditekuk, kemudian badan digoyang ke kiri dan ke kanan. Anak-anak, apakah ada hewan lain yang bisa kita tiru gerakannya? Tentu saja ada. Hewan apakah itu? Contohnya seperti hewan kupu-kupu dan masih banyak lagi yang lainnya. Hewan merupakan makhluk hidup. Oleh karena itu, hewan dapat bergerak. Kalian dapat menirukan gerakan hewan-hewan. Gerakan hewan dapat dijadikan tarian yang indah. Untuk mengiringi gerak tari, kita dapat memilih lagu yang sesuai agar tarian lebih indah. Mari kita akhiri pembelajaran hari ini dengan membaca Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga pembelajaran hari ini bermanfaat. Sampai jumpa pada video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.